¿Qué tal? Buen día, amigas hermosas. Gracias, gracias, gracias. ¿Qué tal, linduras? ¿Cómo están allá en casita? ¿Cómo les va? Bienvenidas sean a Despertando con sus ronquidos con el Gerardo mal ponchado, primo de Alejandro. Es que él está grabando un comercial de aceite. Ese güey ya no sabe de dónde sacar dinero. Pero bueno, el día de hoy nuestras lecciones de yoga están inspiradas en la desintoxicación. Oh sí, señora, yo lo sé, se le ve en sus caras. Necesita desintoxicarse del mundial, ¿sí? ¿Sí o no? Se sienten hinchadas, señoras, igual que yo. Por favor, observen este cuerpo asqueroso que tengo. Oye, estos pectorales. Por favor, miren qué brazos. No, este abdomen. Me siento un poco gordo. Pillina, no está viendo el abdomen, ¿verdad? Está viendo un poquitín más abajo. Pero bueno, vamos a empezar a desintoxicarnos, ¿sí? ¿Sí quiere desintoxicarse del fútbol? Perfecto, pues vamos a empezar primero saludando a los puntos cardinales y saludamos a Oriente, saludamos a Chalco y saludamos a Cabeza de Juárez. Es que el yoga me da muy buen humor. Pero bueno, señora, vamos a la primera posición para desintoxicar y sacar por completo todo este mundial. La primera posición se llama la anticamisa. Así que miren, imaginen que traen puesta la camisa de la selección nacional. Usted la toma, respira, inhala, piensa en verde, piensa en paz, tranquilícese, vamos, que entre el amor en sí, que entre la tranquilidad en sí, cuando usted se sienta lo más tranquila, ¡la destruye! Eso es lo que debe hacer, señora, es lo que debe hacer con la camisa de la selección, destrúyala, vamos, destrúyala, hágala pedazos, sí, basta del mundial, regresemos a la tranquilidad. Miren, me quedo como chaleco, pero voy a acabar completamente con ella, así tenga que hacer una torsión de yoga. Perfecto, fuera todo el mundial. Ahora respiremos profundo, regresemos a la normalidad y vamos a la segunda posición. Oh sí, señora, yo sé que se puso feliz de verme, ¿verdad? Yo sé que se llama feliz, usted se puso feliz y mire, la siguiente posición es... Usted aquí que ve que tengo algo con lo que su marido siente que tiene el control completamente. Así es. El control, señora, el control de la televisión. Así es, ¿verdad? El gordito de su casa sintió que tenía todo el control con esto. Pues bueno, vamos a destruirlo, vamos a desaparecerlo. Tome usted el control, por favor. Lo vamos a poner en el piso y le pido a la cámara que me siga, porque la siguiente posición de yoga es muy peligrosa. ¿Lo ve? Aquí está. Se prepara. Inhala. Exhala y ¡lo rompe! ¡Vamos! ¡Saque toda la furia que tiene usted! ¡Destrúyalo por completo! ¡No más! Su esposo no podrá seguir con eso. Ahora, ¡cállate! ¡Ya muere! Seguía llamándome. No puedo con él. Ahora vamos a la tercera posición para desintoxicarnos del mundial. Recuerde, calma, paciencia. Ante todo, sabiduría. La tercera es muy sencilla, pero casi nadie la sabe. Mire, por favor. Maravilla. Señoras, señores, niños, niñas, esto se llama libro. Así es. Esto es un libro, como puede ver, es el Kama Sutra, ¿verdad? Versión censurada. Ábranlo. No trae muñequitos, no. Pero inúndese usted de sabiduría, porque por ejemplo... Oye, ¿qué? Esta no me la sabía. Una postura. Ponga la mano, ¿sí? Esta es la postura del ave. Necesito una licuadora, pero ¿qué pasa con este Kama Sutra? Creo que me voy a divertir mucho y a desintoxicar. Ábranlo, por favor, en casita y comiencen a desintoxicarse. Vaya, qué divertido. ¿Cómo está? Que ponga la mano aquí. Disculpen, Luego seguimos con Despertando con los ronquidos del Gerardo mal ponchado. Hasta la próxima. ¿Cómo? ¿Este era así? No lo entiendo. Divertidísimo.